Haimena je kelum, I Awang Riamme ne namai hechitkeu zie 12 tingkum 2025, rimai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Nepal kedei Kathmandu ge government je tingkang ze Gen Z protest tewbe gene neka ziemmena chai chang dibe ze pelane mina hang 31me chai chang de lei ze Tribhuvan University Teaching Hospital gu officials ne sa lei. Chirunne mak ze mina chang peireime du kahezam de lei ze sa lei. Zai Nepal kedei ge protest tew ze kakleube patbe gene Nepal kedei gu Prime Minister KP Sharma Oli petha bam gene resign tew ndibe ziegene Nepal kedei gu Prime Minister wang dai rabe ze Balendra Shah ne chang gu lei ze kacheu de lei. Balendra Shah ze pe tingkum 35 runne rei heleu tewbe kau rapper kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Nepal kedei ge railangbe independent candidate zaine post ge elected kau lei ze kacheu de lei. Zaine Nepal kedei gu Prime Minister tat tibepeu Nepal ex Prime Minister Jhalanath Khanal nâu pe zi Rabi Lakshmi Chitrakar Khanal hereu sang ze reheuki ge la lei ze kacheu de lei. Protest tewme ramme ne pechu du du nggi beibe ziegene zai pesuak ngka ge pe ki protest tewme ne hemi tuabe gene chi tat tibepeu Prime Minister nâu ze rutan di lei kacheube ze peling mak lei ze kacheu de lei. Neka reheuki ge protest tewme ramme ne pechu nggibe ze hereu sang ze critical condition ge la lei ze kacheu de lei. Zaine Nepal kedei ge protest tewme ramme penui lung tewkantewbe za country ge kelaksiam ramme tew gai zai sa gai ra hangge du ngga bam kagene tax kecharangkâng kelaksiamme ne mei beibe kecharangkâng ne teitatew ze country gu ministers mena ramme ze kedeirei countries pe bam kecham cham ge kelak i kakesangme telung lung ze penui poni pe mi hung kakesangbe ramme kai ze gari i kakesangbe ramme tei ze ketew kesak pe mi hung kakesangbe ramme tew ze sak ze tewlia beibe ziegene du lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aipau lam gene Nepal kedei ge social media platform kecham cham ramme ze du ban tew ra hangge chang lei ze du kacheu de lei. Ndaitew beibe ne lau dizai na Nepal kedei ge bam ramme ne ministers menam ramme lungbe tak kedeirei countries bam kecham cham ge ngau lu ze penui lung ngailak ze tei keliang ze chirunne mak ze sa nsia ze penui lui tew la ze social media ge aipau lam ge ze viral trend tat kaksang di de lei. Chipau ziegene social media du ban tew ku lei ze kacheu de lei Nepal kedei ge. Zaine Nagaland Wokha District ge wang rabe October hebaikeu hezie 22 mai benai 23 mai dezaine railangbe rangchi hengi Banana Festival ngi gu lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge ngi rabe hanggene nangka kedachu ze la de lei ze du kacheu de lei. Aipau lam ge tat tibe ge du District Planning and Development Board gu pekeu ting gu hero meeting bambe ge du kaheki lei ze du sa lei. Zaine Nagaland gu government ne zenai bamai ge sa ze Indiaram gu Union Ministry of External Affairs ne naka Nagaland gene leisinam ramme meinu metau kecham chambe gene Nepal kedei kakebuakbe patbe bam ge tat ze ntau dime bam ze nga ra hangge kanang mei nu tau nang ge hangge kanang meibe hanggene advisory ze issue tew gai nde lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Principal Secretary Abhijit Sinha ne sa ze Nagaland kau chagume Nepal kedei ge ntau di ze kahereube dau ze nga ra hangge kanang meibe ge State Emergency Operation Centre, SEOC benai Nagaland State Disaster Management Authority under the Home Department dage helak lau ze kacheu de lei. Pe kangge penui gu email pei gaibe benai phone number pei gaibe ge. Zaine Assam Dhubri District ge nzenai bamai ge All Koch Rajbongshi Student Union, AKRSU ne nchat ka 12 ban tew de lei ze kacheu de lei. Ban tew beibe ziegene Dhubri District ge lungme ramme hereu gu sang gai de lei ze kacheu de lei. AKRSU ne ban tew ra hangge changbe za tat tibe summai hegi ge Golaganj kacheube bam ge penui hangge Scheduled Tribe, ST status benai Koch Rajbongshi hezatme hangge state peicham ra hangge kie ze demand tew ze peaceful rally bambe ge ze policeme ne action lu ze mina hangkat ze lak hezam gai beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chige police action lume mina hangna police sipaime ze penai ta bam gene suspend tew to ndi lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge Manipur gu government ne United Naga Council, UNC, anui Nagame gu pebau ze kiam beibe ziegene United Naga Council, UNCme ne National Highway anui Nagame bambe areas gari mpuiki tew nambe ze lekai dai nde lei ze kacheu de lei. Zaine UNC gu president ne tettibe sum mai ge sa ze Chief Secretary Puneet Kumar Goel ne sa lei ze Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MEAme UNCme je India menai Myanmar kedeime gu heramrai border ge fencing kai rabe lam benai FMR tedeu ge ngua mpau nei ze la lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Chief Secretary Puneet Kumar Goel ne UNCme dage samrau gai ze peting benai pebâm rehei lu dezaine pebau kechumme aipau lam ge UNCme je ngua mpau gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Chipau ziegene UNCme ne gari mpuiki tew nambe ze public zena ge kieme ne ka'nchâbe luigum ze lepat kai ra hangge kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai anui Nagame bambe areas ramme ge UNCme ne gari mpuiki National Highway tew nambe hezie kena chang ge state gu government lam gene gekiambe sam ze UNCme dage wang de lei. UNCme ne anui Nagame bambe areas leine ze gari mpuiki tew nam dibe ziegene haî kat peirei truck gari kedibe meruibe pungbe taudui pungbe ramme ze ntau di de lei ze kacheu de lei. National Highway 2 Imphal Dimapur, zaine National Highway 37 Imphal Silchar, zaine Senapati benai Tamenglong District ge chirunne mak ze gari kedibe truck ramme riaksena ria Assam benai Manipur gu border Jiribam ge du ntau di de lei ze kacheu de lei. Anui Nagam gu areas ramme ge National Highway gari mpuiki kedibe ramme nam ze kamto ndibe ziegene. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Uttarakhand Dehradun ge ngkia wang gai de lei ze kacheu de lei. Uttarakhand ge chuna ting ge tingrui ze hedui naibe ramme pie gai ra hangge, zai tingrui ze hedui naibe gene zaine hemei meibe gene mâ mâ tew nsia ndibe ramme pie gai ra hangge, zai Uttarakhand ge henai kum ge tingruibe zai hemei meibe zai tingruibe lam kecham chambe lam gene lungka hereume ramme je pie ning tinggeu ze nga gai ra hangge Indiaram gu Prime Minister ne kecharangkâng 1200 crore pei gai gu lei ze rang ba kai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi wang rabe kam mai dezaine Mizoram ge wangkeu rabe lam gene na kakreime sipai kai ntip kesang ze la lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister ne Mizoram ge wangkeu lu ze Mizoram ge gari tibe mpuiki railway line kahechibe ze letpatbe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Indiaram gu Prime Minister wangkeu rabe suagene BJP ge primary membership, BJP gu leadersme ramme mina hang hedai ze kechumme penui tabam gene resign tew ndi lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Indiaram gu Prime Minister wangkeu rabe ziegene Churachandpur District ge du district gu magistrate ne air guns gimi ramme ze pung mak ra zaine teitatew mak ra hangge nam ze kamto ndi de lei ze kacheu de lei, sam notice ze peiwang ze chitau gai dai mak tane. Zaine Indiaram gu Ministry of External Affairs, MEA ne Ukraine kedei ge hereitew ra hangge Russian sipai ge gut ta ra hangge Indiame leine je ranggai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiame ne Russiame je, Indiame Russian sipai ge bamme leine je du mpat kai ra hangge ranggai de lei ze kacheu de lei. Zai Punjab gene du mina hangkereu ze mengeume henai kum ndi keuria kechangbe ge Ukraineme je hereitew ra hangge Russian sipai ge teigut kai chang lei ze kacheu de lei. Zai aize penui suisui ne tewnei ze tat ze gut kau mak lei kagene penui je nguatatme ramme ne kecharangkâng lu tew lu ze chui gai kau ramme lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui haimena du aipau lam ge mâ nting ra de lei. Aigene namai chitkeu zie 12 tingkum 2025, rimai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei. Haimena je kelum.